zaangc oc. Dongh wuov yiem da'yietv Yo^han da'faam zaang 16 yiemc, Tin-Hungh ndongc haaix hnamv mbuo lungh ndiev mienh dongh naaiv, naaiv yiemc Ging-Sou. Dongh naaic hnamv mbuo lungh ndiev mienh. Ging-Sou mbuox mbuo gorngv, mbuo hiuv duqv maaih hnamv mienh nyei hnyouv se hnangv haaix nor, weic zuqc Yesu weic mbuo siev ninh nyei maengc, mbuo yaac oix zuqc weic mbuo nyei gorx-youz siev maengc. Ziouv Yesu hnamv haic mbuo lungh ndiev maanc mienh, ninh siev ninh nyei maengc weic mbuo. Ziouv Yesu heuc mbuo siev mbuo nyei maengc weic mbuo nyei gorx-youz. Norm baav dorngx za'gengh siev maengc. Mbuo naaiv se hnamv daaih mbuo mv zuqc siev maengc mv baac siev se siev hnyouv, siev mbuo nyei ziangh hoc, siev mbuo nyei zinh nyaanh, siev dongh mbuo oix jiex nyei nzunc hmien buonc mv baac weic ganh dauh nor. Laengz zingh mbuo Ziouv Tin-Hungh oc. Nor yie juix njiec bun jienv nitv oc. Bun mbuo norm ziangh hoc bun mbuo nziex nzingx nyei yiem mbuo ganh nyei nzunc hmien buonc buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh oc. Se hiuv duqv norm hlaax yaac za'gengh longc jienv nyei hlaax, bun mbuo lungh ndiev maanc mienh duqv zipv nyei baengh orn, yaac duqv buatc ninh njoux en fih hnangv nyei yietc dongh jauv nyei bun mbuo oc. Nor mbuo laengz zingh yaac tov wuov mbuo souv duqv deix, tov mbuo souv jiez sin daaih buoqc zaangc mbuo Ziouv Tin-Hungh oc. Se Ziouv Yesu dongh ninh puix duqv zipv yaac bun mbuo dongh puix duqv mbuo ceng wuov dauh oc. Ih hnoi meih yaac bun yie mbuo maaih ziangh maengc, yaac bun yie mbuo maaih qiex tauv, aengx ginv jiex bun maaih mbiuc maaih nziaauc tengx yie mbuo hnoi-hnoi duqv yiem meih Ziouv nza'hmien duqv zipv meih fuqv longx haic. Meih zipv goux jienv yie mbuo ih norm leiz-baaix maaih baengh orn nyei faaux jienv mingh cuotv zoux gong laaix, yaac duqv zipv meih qiuv nyei qaqv. Nyungc-nyungc dongh yie mbuo maaih nyei, se mv zeiz yie mbuo ganh nyei banh zeic, mv baac meih Ziouv nyei, mbuo laengz zingh. Yie mbuo jangx taux meih Ziouv njoux en camv haic, yie mbuo saauv mv zien, yaac saauv mv mingh, yie mbuo kungx laengz zingh hnangv. Ih hnoi nor dongh bun yie mbuo jiu-baang mbuo mv doic, bun yie mbuo longc nzengc yie mbuo hnyouv, longc nzengc yie mbuo nyei za'eix, longc nzengc yie mbuo qaqv, longc nzengc yie mbuo cong-mengh fu-sux, yaac weic taaih meih mv zeiz daix yie mbuo baamh mienh, mv baac bouh mingh mbuo duqv njang-laangc, bun baamh mienh mv gaengh duqv zipv meih njoux en wuov deix duqv hiuv gorngv meih Ziouv za'gengh hlo, meih Ziouv yaac hnamv yie mbuo, meih Ziouv yaac korv-lienh yie mbuo zuiz-mienh. Nor yie mbuo koi norm ziangh hoc fu-sux meih Ziouv, laengz zingh daux gaux dengv Ziouv nyei mbuox. Aamen. Tov zuiz duqv. Jiex mingh wuov diuh mbuo zoux nyei nyungc-nyungc mbuo zuqc lorz ndaangc Ziouv nyei za'eix oc. Nor mbuo cingx daaih. Naaiv se oix taux Ziouv nyei cuotv seix nyei hlaax oc, bun mbuo juangc jienv lomh nzoih caux jienv, mv zeiz mbuo ganh nyei, mbuo ganh mv baac baamh mienh, mv baac fin-mienh yiem lungh lomh nzoih daaih juangc jienv baaux nzung oc. Daaih oc, mbuo zuangx gorx-youz, mbuo a'hneiv orn-lorqc nyei yiem norm hlaax zipv nyei en, zipv nyei fuqv. Benx Ziouv cuotv seix yiem juangv nyei ziangh hoc oc, yaac fin-mienh yietc zungv baaux nzung ceng kuv muangx haic nyei qiex bun yiem norm hlaax bun mbuo, yaac bun mbuo fih hnangv nyei longc nzengc mbuo sin qiex baaux nzung weic juangc zuqc nyei cuotv seix nyei hlaax oc. Cuotv jiex nyei muoz, siex zingh wuov muoz, sueih haic nyei leiz, Ziouv jienv yangh, leiz nyei njang-laangc aengx buangh lungh ndiev, yietc zungv nyei nyungc ndorm nzengc. Kuv muangx nyei qiex yiem fin-mienh daaih, lungh ndiev maanc mienh zieqv kuv fienx, yietc zungv fin-mienh dapv jienv baaux nzung, mbuo duqv buatc mengh mengh nyei norm hlaax se Ziouv zuqc hoic yaac zuqc dingh zien nzangc jaax yietc daaih bun oix nangh jienv. Hnangv Jauv-Ging-Sou gorngv, Yo^han 3 zaang 16 yiemc oc, Tin-Hungh mbuo naaiv hnangv mbuo lungh ndiev mienh. Tin-Hungh hnamv baamh gen, cingx bun ninh nyei Dorn, ninh nyei nduqc dauh Dorn, njiec daaih bun mienh. Se gorngv mienh zipv ninh, yaac sienx kaux ninh Ziouv, duqv yietc liuz nyei maengc, maiv ndortv deic nyuoqc.